Prijateljstvo, bratski singapurski narod. In the spirit of traditional friendship with the friendly people of Singapore. Jesi prava? Sve osim padeža. Pantić još nije došao. Pa di ga je sunce mu jebe. Ovo nemoj da prevodiš. Piti ljude, hoće još jednu turu. Would you like another drink? Yes, please. Ma hoće. Donesi još jednu turu na Pantićev račun. U redu. Da će sada drug Pantić da iznese naše mogućnosti i s čime raspolaže. Gentlemen, please, would you direct your attention to Mr. Pantić, who shall exhibit our possibilities and what is at our disposal? Yes. Ajde, bre, Pantiću. Šta je to, Pantiću? Pa vidi ovog Surendanča, jebote. Alo, bre, kombista, hoće da se makneš ili ja te mičem? Aki, pretiči ovaj krš, molim. Nemoj dole, molim. A pretiči, bre, ajde. A nemoj, čovječe, izginut ćemo. Ja slobodno pretiči, bre. A majke ti ga nabijem u pičku. Eno muri, je? A mogu da mi ga duvaju, bre, ko će mene da zaustavlja, bre? Živci su vam popustili. Jakovljeviću, Jakovljeviću, pa ti nisi normalan. Šta ti ide s tobom u bolnicu pa da me tamo odvedeš kod tvojih lekara da me zatvore u sobu kao lodaka, jel? Jel ti misliš... Lepo, Boga mi. Znači nećeš moći da spasiš druga. A kako da ga spasim? Da vratiš novac. A hoću, pa prodaću ja i kamion. I sve stvari što smo kupili prodaću.